sí. Una misión especial iba con un atuendo especial. Gracias por dejarme pasar la noche en tu casa antes de irnos a esta misión. ¿En serio la casa de tu papá era tan fea? No está mal, es que... ¿Has comido comida para perro? ¿De perro? El sol. ¿Como el sol? Sí, pero no es el sol. ¿Por qué apareció un sol en el mundo de los sueños de repente? Esa cosa en el cielo es en realidad el cuartel del aplastasueños. ¿Estás seguro? Porque sí parece un sol. ¿Cuál? ¡Ay! ¡Nunca mires directo al sol o se te queman tus ojitos! Y por eso se ha salido con la suya. Reúnanse, niños, es hora del informe. Esos somos nosotros. Pero qué guapos somos. Y ahí es donde creemos que Aplastasueños tiene cautivo el reloj de arena. El sol falso. Exacto, nos infiltraremos. Al falsol. Quizás ex-sol. Exol. ¡Silencio, niños! Entraremos, tomaremos el reloj y finalmente haremos que Aplastasueños y este asunto de Happy Up se termine de una vez. Muy bien, amigos. ¿Preparados? Muy bien, Will. Descubramos qué vamos a hacer hoy. ¡Sí! ¡El Coopercóptero! Ese me encanta. Viejito, pero bonito. Me gusta tu forma de pensar, amigo. Esto será divertido. Vaya, Logan. Qué lindo es verte sonreír de nuevo. Qué bueno que ya superaste a Astrid. Astrid. Lo olvidé por completo. Ay, si entro, ¿no? Nos vemos en el lado soleado, Mateo. Muy bien, Cíclope. Vamos a broncearnos. No, me encanta tu verde tal como es. Es que es solo una metáfora. ¡Pude entrar! ¡Pude entrar! Bien, nos estamos acercando. Atención, las gafas protectoras. ¡Miren eso! Es un montón de cubos brillantes apilados entre sí. Como que eso parece un cerebro. Mateo, Cooper, están acelerando mucho. Bajen la velocidad. Eso intento, señoros, pero algo nos está atrayendo. ¡A nosotros también! ¡Vamos, Cíclope! ¡Retrocede! Estoy teniendo el mismo problema. Fascinante. Este cerebro de energía es tan grande que tiene su propio campo gravitatorio. Sí, fascinante, pero ¿qué hacemos al respecto? Ajá, prepárense para el impacto. ¡Ah! ¡Nada funciona! ¡Vamos a estrellarnos! ¡Cíclope! ¡Tenemos que ayudarlos! ¡Ve a la superficie! ¡Rápido! ¡Haz tu magia, sí! ¡Ay, buen trabajo, chicos! Aterrizaje pegajoso. No, estuvo perfecto. Lo prometo. Muy bien, Cíclope. Te quedarás aquí con el Búho y Saiyan en caso de que tengamos que irnos rápido. Creo que podrás broncearte después de todo. ¿Y ahora qué, profesor? Soy doctor y es hora de operar. Con delicadeza. Albert, ¿la llave universal? Una llave. ¿Qué no es una palanca? Es lo mismo. Puedo ver por qué el doctor trabaja en una escuela secundaria. Casi lo tengo. Oh, creo que lo tengo. ¡Wow! ¿Sabía que eso pasaría? Sí, ¿cómo no? Qué peculiar. Y positivamente brillante.
Muy bien, tengamos cuidado. No sabemos lo que nos vamos a encontrar. Podría ser terrible, espantoso, insoportable. Alberto primero. Sí, el primero en el espacio, el primero en el sol. Nadie respeta a mi especie. ¡Wow! ¡Qué bonito! Tienen que venir a ver esto. Esto no es nada ominoso. 3 puertas. ¡Qué peculiar! Tendremos que dividirnos para cubrir más terreno. Recuerden, sean sigilosos. Encontremos el reloj y huyamos. ¿Quién quiere ir a la derecha conmigo? Yo te acompaño. Albert y yo por aquí. Yo también. No me gustaría que se perdieran. Lo que nos deja a mí, Logan, a la señora Lunia, en la izquierda. ¿Quieres decir la oscura? Yo amo la oscuridad. Si tienen problemas, contáctenos con los Dreamy Screamies. Y recuerden, en silencio. Ahora vamos. Esto parece una pesadilla. ¿Esos son cerebros flotantes? ¡Qué asco! ¿Pero qué están haciendo? No lo sé y tampoco quiero saberlo. Tal vez deberíamos volver y... ¡Está cerrada! Tenemos que encontrar otra forma de salir de esta... fábrica. Eso parece, pero ¿una fábrica para qué? ¡Ese es Migo! ¡Buen trabajo! ¡Los felicito, amigos! ¡Estamos adelantados! Recuerden, el trabajo duro es buen trabajo. ¿Pero cómo? Se convirtió en el rey de las pesadillas hace mucho. Tal vez se arrepintió. En este lugar me la estoy pasando muy raro. Qué interesante. Parece que este pasillo está dividido al igual que las puertas de la entrada. Un lado para las cajas claras y el otro para las oscuras. Me pregunto qué hay adentro. ¡Ah! ¡Corran! ¡Escóndanse! ¿Están apilando las cajas en ambos lados? Esto es muy raro. Las cajas parecen de alta tecnología con sello magnético. ¡Qué elegancia la de Francia! Me impresionan. No importa cuán alta sea tu tecnología, nada supera a la física. ¿Todavía tienes la llave? Nunca salgo de casa sin ella. Oigan, ¿creen que sea una buena idea? Dame una palanca lo bastante grande, un punto de apoyo y moveré el mundo. ¿En serio? Creo que hay que reconsiderarlo. Cooper tenía razón. ¡Cierra la caja! ¡Ciérrala! ¿Qué será mi pie? Bueno, ya no te pares enfrente de mí, Logan. No veo nada, Zoe. Y no distingo arriba, abajo, atrás y adelante. Soy disléxico. Ay, ¿es en serio? Niño, silencio. Como dice la canción, ¿a dónde vamos a parar? Es como la versión oscura del taller de Santa Claus. Ustedes no parecen miembros de la familia de Happy Up, pero ¿les gustaría hacerlo? El rey de las pesadillas. ¡Loganator! No. Espera. ¿Migo? No, se equivoca. Ya no lo soy. Él trabaja en otra parte de la fábrica. ¿Cómo sabe? ¿Lunia? Sí. Ha pasado mucho tiempo. Eso parece. ¡Lo estamos haciendo muy bien! Eficiencia al 98% y en aumento. Mateo, vinimos a encontrar el reloj de Lunia y obviamente no está aquí. Sí, tienes razón. Sigamos adelante. Mira, hay una puerta al otro lado de la fábrica. Tal vez podamos evadir a Migo y salir por ahí. Bien dicho, bicho. Y tengo la idea perfecta para hacerlo. ¿Por qué aún no lo hemos golpeado? No, espera. No está actuando como el rey de las pesadillas. Quizás sí ha cambiado. Yo lo siento mucho. Nunca pude decirte eso. Está bien, porque ya agarré la onda. Mi viejo yo hubiera intentado destruirte, pero soy una criatura renovada. Trabajé en mí mismo. Nuevo trabajo, nuevo yo. ¿Y ese cuál es? Bueno, déjame mostrarte. Obvio, es una trampa. Prepara los colmillos.
Bienvenidos a la ICP, la instalación de contención de pesadillas. Les presento al especialista en inventario de las pesadillas capturadas. Muy bonito, ¿verdad? ¿Pesadillas capturadas? Yo no entiendo eso. El director quiere que yo catalogue todas las criaturas de las pesadillas que hay en el mundo de los sueños y que luego las coloquemos en estos cubos de sueños donde serán analizadas. Todo para que podamos tener un mundo onírico más organizado. ¿Esta fue tu idea? Creo que está funcionando. Ya casi llegamos. ¿Qué hay en estas cosas? Te apuesto a que es algo malvado como el brócoli o coles de Bruselas. ¡Ay! ¡No seas cochino! Espera. Teo, mira. Es uno de los pandas rojos de Silvestraria. ¡Es tan lindo! ¡Ellos lo absorbieron! ¡Mateo! ¡Absorbieron al panda! Guardas las pesadillas, pero ¿no eres el rey de las pesadillas? Y ahora soy el rey del inventario de las pesadillas. Suena con mucho más caché, ¿no creen? Aunque acepto que uses tus habilidades para algo más que corromper el mundo de los sueños, eso no está bien. El mundo de los sueños tiene que ver con el equilibrio. Las pesadillas tienen que existir para que las personas entiendan por completo cómo identificar, aceptar y luego superar sus miedos. Esa es la vieja forma de hacer las cosas. La nueva forma es la que tenemos aquí. Yo guardo las pesadillas y del otro lado, Migo guarda las criaturas de los sueños. Todos ganan. ¿Y Migo? Dijiste que estaba aquí. El director fue capaz de separarnos. Algo acerca de las frecuencias de los sueños que se mezclaban. Dos criaturas distintas que trabajan como una sola por una causa común. Honestamente, me alegro de haberme librado de él. Es demasiado alegre. No lo sabía. Claro que no. Solo eres una humana. Mientras que mi jefe es... no importa. Pero lo que sí importa es esto. ¿Prefieres burbujas o papel? Hará que la transición sea un poco más fácil cuando te guardemos. ¡Ay, se los dije! ¡Es una trampa! Pero no somos pesadillas. Lo eres para mi director. ¿Quién es ese director? Es algo muy técnico, pero los pedidos son pedidos. Así que ahora, métete en la caja. ¿Cómo changos metieron algo tan grande en una caja tan pequeña? Agujeros cuánticos. Esas cajas deben tener almacenamiento que les permite contener muchas veces su tamaño visual. Espere, ¿hace que todas estas cajas contienen criaturas de los reinos de los sueños? ¡Ay! Esto no va a estar padre. ¿Qué está pasando aquí? Presentamos, pero conocemos a Lunia y dice que eres un buen tipo, así que ¿por qué quieres encerrar a lindas criaturas de los sueños? ¿Lunia? Ella desapareció hace mucho tiempo. Ella me abandonó. Sí, ella se dividió en diferentes... ¿Sabes qué? Es complicado. Y nos encantaría hablar sobre eso, pero tenemos una emergencia, así que ya nos vamos. ¿Una emergencia? Yo sé de emergencias. De hecho, nos costaron un 2% de eficiencia mientras hablamos. ¡Oh! ¡Qué pena! Está bien. Lo compensaré por completo una vez que los guarde. ¡Ah! ¡Cool! Espera, ¿qué dijo? Oh. Es hora de trabajar en equipo.
Tal vez adoro mi nuevo trabajo, pero a veces extraño el anterior. Destruir gentuza como tú. Nunca me has vencido, amigo. Y nunca lo harás. Te lo dije. No soy Migo. Soy el rey de las pesadillas. ¡Oh! ¡Vilma, ábreme la puerta! Logan, es hora de irnos. Creo que no nos van a dejar. ¡Mateo! ¡Necesitamos escapar! ¡Espérame tantito! ¿Qué estás haciendo? ¡Es cambio de turno! ¡Ay, tenemos que pasar! ¡Logan! Te apuesto a que puedo vencer a más cerebros tontos de los que tú puedes. Acepto. Solo mira y aprende. ¡Ir al gimnasio sí que ayuda! Ja, gracias por la ayuda. Oye, espera. Di que soy el mejor de todos. Solo dilo. Dilo una vez y ya. ¡Auch! Con permisito. ¡Mateo! ¡Lunia! Nunca creerán lo que vimos. ¿Cerebros voladores metiendo criaturas de los sueños en cajas? Yo creo que sí creerán lo que vimos. Aquí está. ¡Tu reloj de arena! ¡Lo encontramos! Pero no como planeamos. Ahora solo tómalo y arreglemos el mundo de los sueños. Volverá todo a la normalidad. ¡Wow! Esperen. ¿No les parece todo esto muy extraño? Llegar aquí al mismo tiempo. Como si nos guiaran al reloj de arena. Uy, pero como lo supo, qué viejillo tan listillo. Lo vi venir. Era una trampa. Todos ustedes son tan predecibles. El director dijo que vendrían aquí por eso. ¡Ya entrégalo, Claudius! No me da la gana. Después de todo lo que me costó traerlos hasta aquí. Tú no nos trajiste aquí. Escuchamos a 2 científicos. Ay, Verde. Eres tan crédulo. Tomaste la palabra del guanicero en el mundo real y luego te la creíste. ¿No crees que tenemos mejor seguridad que esa en el edificio de Happy Up? Por favor. Además, aunque lograras apoderarte del reloj de arena, no te serviría de nada. Ok. ¿Y por qué no lo entregas entonces? Eso no se puede. El director estuvo estudiando el artefacto, esperando que ayude a dar sentido a tu capacidad para crear sueños. Pero inevitablemente ha descubierto que la creación de sueños es muy ilógica e ineficiente. Tú usas estos objetos para crear construcciones inestables y francamente peligrosas. El mundo de los sueños debe ser seguro, con sentido. Por eso nosotros estamos aquí, para traer orden al caos, para darles a las personas los sueños mundanos que en verdad desean. Las personas no quieren sueños mundanos. Necesitan aventura, emoción. Necesitan soñar en grande para que las vidas que llevan no sean pequeñas. Tonterías románticas. En realidad, ya no hay más necesidad de esto. El único que quedará como tonto eres tú. Cuando te rompa tu máscara. Logan tiene razón. Todos nosotros unidos podemos con él ahora que está solo. ¿Quién dijo que estaba solo? Asegúrense de no magullarlos mucho antes de meterlos en las cajas, ¿quieren? Estas
cosas son muy rudas. ¿Y ahora me lo dices? ¡Cooper! ¡Oye! ¡Ese es mi mejor amigo! ¡Uy! ¡Logan! ¡Easy! ¡No! Pues nunca vamos a poder derrotarlos. Tienes que despertar y luego volver a buscarnos. No, no te voy a dejar aquí, Albert. No te voy a dar otra opción, viejito. Voy a distraerlo ahora. ¡No puede ser! Qué interesante. El director se va a divertir mucho analizándote. No dejaremos que su sacrificio sea en vano. ¡Despierta! ¡Todos despierten ahora! Volveré por mis amigos, aplastasueños. Y luego será tu turno. ¡No puedo despertar! ¡Ja! ¡Qué fascinante! Tal vez algo te esté sucediendo en el mundo real que no te permite despertar. Lo has hecho bien, aplastasueños. Director, gracias. Colocan una caja de sueños para su análisis. Como usted ordene. ¿Ya escuchaste al director, Mateo? Dulces sueños. ¡No! Supongo que no eras tan especial después de todo.